Nihin ni bantukin caan ṭha cang sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian Misibik min thangṭhat si ko seh. Nanmah ISBC Khrihfabu hna he hika hmun ah tonnak kan petu hi Pathian si. Cun a pahnihnak ah SC kan upa te Mino SC hruainak in nihin nan sin ka rak phanh khoi a si i an cung zong a lawmnak tampi ka ngei. I an chim lengmang bantuk khan ngakchia te ka si. Zeihmanh zong minung hmaika hin tihin cawnpiak le thawngṭha chimmi zong experience tampi a ngeimi ka si rih lo. Asinatein ISBC Khrihfabu hna nih nan ka dawt timi ka theih. Nan ka chawnhbiak dan le mino hna na kan zohkhenh dan na kan dawt timi ka theih caah nan cungah lawmnak tampi ka ngei. Kanmah na kan dawt kha si loin Pathian nan dawt kha si ko. Pathian tu nih tampi thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun nan Khrihfabu zong hmailei ah tampi karh u law kanmah Senthang ca hrimhrim ah Pathian nih Khrihfabu cha zohchun awk tlak in chia ko hna seh timi kha thluachuahnak kan ham piak ve hna. E, ka min cu Cung Zakham ka si. E, Pa Cung tiah an ka auh. Naite kha kanmah Dallas a ummi Southwestern Assembly of God University timi in BA ka ong. Cu ka major tu cu Bible and Theology ti a si i minor in khan History ka lak chih. E, Pathian a ṭha. Kan chungkhar lakah hin keimah hi a pakhatnak degree a lami ka si. Kan nu khi Laitlang lei ah tangli tiang a rak kai. Cun ka pa khi tangriat tiang a rak kai hlan lio ah khan asinatein Pathian nih thlua a kan chuah i US ram ah 2011 ah khan kan rak phan. Tangriat in ka thok. E siang kha kan kai kan kai kan kai i tang hlei hnih ka si tiang ah khin business ka tuah lai tiin ka rak i tim mi si. Keimah ka ruahnak ah khan cun Laitlang lei ah khin Hakha hrawng ah hotel ka sak te lai i ticun nuam ngai in khua ka sa te le khan kha ruah. Asinatein 2016 second semester lei ah khin ka hin nan theih mi se lei sia sai lo kha kan Khrihfabu ah worship training a ra i ka zawn ah khan worship training a ra i kei kha worship zong khan ka tel lem lo. Asinatein worship training cu Pathian thangṭhatnak si ka kal ve ṭha ko te khan ka kal le tuzan ah cun amah nih khan worship training ah nan ka sawm a si ko na tein tuzan cu hla kan sa hna lei i cu hla kan sakmi a bia te cu ruah bu tein hla kan sa hna ke piano kan tum piak hna le a kan ti. Cuticun hla kan sak i cu zan ah khan Pathian nih ruah lo pin ka thinlung chungah rian rak ṭuan e business tuah ka timi vialte kha Pathian nih a ka hmuhsak i hi thil vialte hna hi na tuah dih ko hna lai, mi rum ngai zong naa chuah kho men, asinatein na thlarau caah zeitel san a tlai hnga maw timi kha Pathian nih khua a ka hmuhsak. Cu tikah cun mah zan ah kaa timi cu Bawipa si ahcun keimah ka ca rian ṭuan si loin nangmah na ca tu ah rian ka ṭuan lai timi kha mah zan in khan ka sungphiat e cuticun Bible sianginn kai lei ka ka kal ṭhanmi hi a si. E Pathian nih a ka dawt e kum nga chung ka kai e atu ahcun Bawipa thawngin ka dih. Bill tu cu tampi a tang rih e nanmah zong thlacam rak ka bawm rih u law hmailei zongah hi lawng hin si loin master lei zong siseh doctorate lei zong siseh pe ka timi a si i nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ṭhan ta ka duh i kun Bible kan rel hna lai i kuatkhatnak Johan a ngan pali a hme pasarih in 12 tiang kha ka vun rel lai. Kuatkhatnak Johan a ngan pali a hme pasarih in 12nak tiang. Ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pathian nih a kan dawtnak a lian a langhter ning cu hitihin a si: A Fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a Fapa kan sinah a run thlah hi a si. Bible ca kan rel in Pathian a thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan hnung zarh ah khan kan Khrihfabu ah khan Reverend Tial Lian kha thawngṭha rak chim i Reverend Tial Lian cu nan theih ṭheo lai. A timi cu khual ka tlawn lio ah khan te ka member nu nih khan phone a rak ka chawnh i te a ka timi cu siapa na van chia kho tuk a ka ti te. Zeiruang ah dah cun ka van chiat ka ti i khual na tlawn karlak ah khan kan Khrihfabu ah thawngṭha an rak chim i thazang kan i lak kho tuk, thazang kan i lak kho tuk tikhan a ka ti te na um ve lo cu na sung tuk a ka ti ti. Reverend Tial Lian nih cun thazang naa lak mi cu zeidah si tiah ka hal i ka thei ti lo ti. Ka chim duhmi cu tu zong ah hin nanmah sinah hin Pathian bia kan chim lai sinatein nan rak philh kho ve. Thazang kalak nan ti ven ven na tein nan philh kho ve. Asinatein hi tu hi cu rak philh hlah u tiin kan hal hna. Cucu Pathian dawtnak a si. Pathian nih hin zungzal in kan dawt hna a kan ti. Khuaika hmanh kan um zong ah siseh, zei bantuk minung kan si zong ah siseh, misual bik hmanh si u sih law, Pathian nih kan dawt hna a kan ti. Ka vel hi nan caah zungzal in a um e ti. Cucaah cun Pathian nih hin khuaika hmun kan umnak paoh ah family problem kan ton zong ah siseh, pumpak in ngaihchiat harnak kan tonnak caan zong ah siseh, Pathian hin a kan dawt taktak ko. Pathian nih hin an dawt tuk hringhran hna timi kha ISBC Khrihfabu nan sinah chim ka duh. Cucu thil hmaan a si i a dikmi a si. Pathian nih zungzal in kan dawt hna a timi kha biatak a si i cucu kan zumh khawh. Zeiruangah? Pathian cu zungzal in zungzal tiang a hmunmi pa a si. Zungzal in a hmunmi pa nih khan zungzal in kan dawt hna a ti si ahcun cucu biatak a si i biadik a si. Cucaah cun kan zumh khawh i a tak in kan i nunpi khawh. Lungawṭawmnak zeihmanh um lo. Jesuh Khrih nih cucu a tak in a langhter i hi vawleicung a ratnak kha a si. Cucaah cun hihi cu rak philh hlah u. Bawipa nih khan an dawt tuk hna. Khoika nan umnak paoh le zei bantuk minung kan si zongah santlai lo te hmanh si u selaw Pathian nih a timi cu santlai lomi hna kha santlai lo santlai mi hna ningzahtertu ah ka chim hna e a kan ti. US ram hna hin ruat tuah u law holh hmanh kan thiam lo cu mu. Asinain nifatin te hika hmun ah hin Bawipa nih a kan pumh lengmang i amah a kan thangṭhatter lengmang. Bible ca chungah Bible nih minung mihrut ti auhmi hna hi phunkhat lawng an um. Salm chungah khan nan rel ahcun nan hmu lai cucu Pathian a um lo a timi hna kha Bible ca nih cun mihrut a ti hna. Ka zawn i a rami cu Pathian cu a um i a tak in a kan dawtu si timi a zumi lawngte kan si caah hika hmun i kan i pumh i amah kan thangṭhat lengmang nak cu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuanbia pakhat a ummi cu hlan lio ah khan mirumpa pakhat nih khan fapa pahnih a ngeih hna. A hniang deuh pa nih khan a pa a timi cu ka pa, ka upa he ro na kan vuih dingmi vialte cu atu ah hin rak ka pe cang ko a ti. A pa nih cun a si ahcun ra u a ti hna i an unau in cun hihi nangmah na co awk hihi nangmah na co awk tiah a pek hna. Ngakchia deuh pa nih khan a ngeihmi chawva vialte cu a zuar dih hna i cuticun an khua in khan a hlatnak pi khua lei ah khan a va kal. Cuka hmun ah cun a duh paoh in khan vawlei nuamhnak vialte a rak tuah dih. Vawlei nuamhnak vialte a rak kawl dih. Vawlei rumnak vialte a rak kawl dih. Asinain ruahlo pin cuka ram ah cun mangṭam a rak tlung i cu tikah ei awk zeihmanh an ngei lo. Khuaruahhar vansang in an um. Cu pa cu tuah awk theih lo ah khan cuka ram i a ummi mipa pakhat sinah khan rian ṭuan dingah rian a va sioh. Mah pa nih a timi cun a si kun, ka lo ah khan va kal law ka vok rawl va pe hna a ti. Cu pa cu vok rawl a pek i cuka zawn ah cun a paw a rak ṭam tuk hringhran. Vok nih an eimi vok rawl, saram nih eimi rawl kha a zoh tikah khan ei duhnak thinlung tiang kha a ngei. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih rawl an pe lo. A donghnak ah khua a ruahmi cu ka pa inn ka rak um lio ah khan duh paoh in sal le hmanh nih khan pei rawl an rak ei cu. Ei khawh lo leng tiang a hleihlut hmanh in pei an rak ngei cu. Cucaah cun ka pa sinah ka kir ṭhan lai i ka pa na fa si awk kaa tlak ti lo, na sal bantuk pakhat in rak ka cohlang ko ka ti lai a ti. Cu tikah cu pa cu a tho i a pa sinah cun a kir. Lamhlat nawn a phanh ah khan a pa nih khan a rak hmuh. A pa nih khan a zang a rak fak tuk. Cu tikah a pa nih cun cu a fapa cu a sinlei ah a tlik hnawh i a kuh i a hnamh. Cuticun inn lei ah a tlunpi. A fapa nih a timi cu ka pa, na hmaika ah hin ka sual cang, van hmaika ah hin ka sual cang. Na fa si awk kaa tlak ti lo, na sal bantuk pakhat ah rak ka la ko ti khan a ti. A pa nih a timi cu cuticun a si lai lo. Puan vialte lakah a ṭha bikmi kha rak pu zok u law rak ei u. Cun a ke ah khan kedanh danh u. Cun kutdong hrawh kha rak pu law kutdong hrawh kha hrawh u a ti. Caw lak i a thau bikmi kha a rannak in va thah u law lunglawmhnak kan tuah hna lai. Zeiruangah hi ka fapa hi a thi cang ka rak ti, asinatein atu ahcun a nung ṭhan, a tlau cang ka ti, asinain tu cu ka hmuh ṭhan a ti. A pa nih khan zeitluk in dah a fapa caah zaangfahnak a rak ngei ti ahcun lamhlat pin a hmuh lio ah khan a fapa cu a fiang komi cu angki ṭha zong a ngei ti lai lo, bawngbi ṭha zong a ngei ti lai lo, vok rawl a petu a si caah a haw zong a nam ngaingai ko lai. Asinatein a pa nih zeihmanh a zoh lo i a hmuh le cangka in khan ka fapa a si timi a theih colh. Cu tikah a rannak in a va zuan hnawh i a va kuh i a va hnamh. Bawipa nih a kan dawtnak cu mah cu a si. Zeitik ah dah ka fale nih hin an lung an i ngaichih lai i ka sin lei ah an rak kir te lai timi cu Pathian nih hin a kan hngah peng. Mi pakhat te hmanh an thlarau hell ram i a tlak ding cu ka siang hna lo a ti. Tu 99 kha an tlau. Asinatein tu 99 kha an um sinatein a tlaumi pakhat te kha Jesuh Khrih nih cun ka va kawl e a ti. Minung kan tuanbia aa thawk ning cu hitihin a si. Pathian nih dum pakhat a ser i cuka zawn ah cun mi nu le mipa kha a chiah hna. Pathian nih a timi hna cu dum chung i thingthei vialte nan ei khawh dih. Asinatein dum laifang i thihnak thingthei cu nan ei hrimhrim lai lo. Nan ei a si ahcun nan ei ni bakin nan thi lai a ti. Rul a ra i a timi cu minu. Pathian nih hin dum chung thingthei vialte hi nan ei khawh dih an ti hna maw? Nan ei khawh lo an timi a um maw? A ti tikah nu nih cun kan ei khawh dih. Asinatein a laifang i a ummi thingthei tu cu kan ei kho lo a ti. Kan ei ahcun kan en in kan thi lai. Rul nih a timi cu cucu a si lo. Nan ei ahcun nan nung lai a ti. Sihmanhsehlaw cucu rul nih a hlennak cu nu nih khan a rak thei khawh lo caah thingthei cu an rak ei i cuticun Pathian nih a timi cu nan thi lai a timi kha taksa lei si loin thlarau lei tu kha a rak si. Cu tikah an ei ni bak in khan thlarau in mithi an si. Cu tikah dum in khan ṭhawl an si. Zeiruangah ti ahcun mithi le minung cu umṭi khawh a si lo. Pathian cu thlarau in minung a si caah, thlarau in a nungmi Pathian a si caah, thlarau in a thimi hna he khan an umṭi kho lo. Zeitik hmanh ah kan mithi hna kha kan pawng ah kan umter lengmang ti hna lo. Mithi chiahnak thlankhur ah khan kan kalter hna. Asinatein Pathian nih khan a dawt tuk hna. Umṭi kho lo si hna hmanh sehlaw Pathian nih a dawtnak hna kha a tlau hlei lo. Cu ruangah Pathian nih khua a khanmi cu hi ka fale vialte hna hell ram i an kal ding cu ka siang hrim hna lo, cucaah cun thil ka tuah lai a ti. Cucu ka fapa ngeihchun te hi ka thlahpiak hna lai i cuticun keimah he remnak ka ser ṭhan lai tiah Pathian nih khua a rak khan. Jesuh Khrih cu van ah khin siangpahrang a si. Vanmi a rel cawk lo nih khin a thiang, a thiang, a thiang tiin chun he zan he an thangṭhatmi pa a si. Asinatein a kan dawt tuk hringhran caah Johan chungah zeidah ti vawlei kha Pathian nih a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek a ti. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Rungrul le cangchel bantuk a simi vawlei siangpahrang vialte la siangpahrang a simi pa nih a sinak vialte aa kaltak dih i kan sinah a rat. Cucu zei ruang hmanh ah a si lo, dawtnak ruangah a si. Zei ruang hmanh ah a si lo, nangmah le keimah a kan dawt ruangah a si. Jesuh Khrih nih hin a tak in a dawtnak a langhternak cu vailamtahnak kha a si. Vailamtahnak ah fahnak vialte in dih. Zeitluk in dah a fah ti ahcun a kut pahnih an khenh chih i a ke ah khin thir in an khenh chih. Tlawmpal te tihin ka tha kaa doh deuh le tiah a pum kha aa thlak a si ahcun a kut pahnih in khan thir nih khan a tlaih. Ka cunglei ah kaa thawn deuh lo tiin kaa pek deuh lo tiah support a body kaa tuah lo ti a si ahcun a ke ah thir nih a khenh. Laklawh bak in khan cuticun nikhat chung dengmang Jesuh Khrih vailamtah cungah an thlai. Pathian nih hin a kan dawtnak hi a lian ngan hringhran. Asinain cuticun tuanbia a dih lo. Ni thum le zan thum hnuah ka tho ṭhan lai a timi a tak in a cang i cuticun Jesuh Khrih cu ni thum le zan thum hnu ah khan thihnak in a tho ṭhan. Amen. Kan nunnak dihlak kan ruahnak dihlak in cucu kan zumh ahcun Johan nih cun zungzal nunnak nan ngei lai a kan ti. Mi tlau cuahmah kan si cu. Mithi kan si cu. A thimi cu an cawl kho lo. Zeihmanh kan tuah kho lo. Bia zong kan chim kho lo. Kal zong kan kal kho lo. Thihnak ah cuticun Satan nih kan hngawng ah ciakcin kheih in hruai cuahmah mi kan si. Cu lio ah cun Jesuh Khrih nih kan caah nunnak pek in vawlei i a ratnak kha a si. Hika hmun ah a rami hna Pathian dawtnak a thei rih lomi zong kan um kho men. Cucaah kan nunnak ah cu Jesuh Khrih nih a kan dawtnak cu na duh ve a si ahcun co ve na duh a si ahcun thil dang tampi na tuah ding a um lo. Atu te ah khan na thinlung chungah rak i ruah law Bawipa Jesuh Khrih nangmah cu ka sualnak in a ka tlanhtu na si, ka Bawipa le ka Pathian na si timi simple prayer thlacamnak te kha rak ngei ve law cuticun Jesuh Khrih na Bawipa le na Pathian a rak i ser ve timi kha sawm kan duh. Cun Pathian dawtnak a thei ciami kan si zongah Pathian nih hin zeitluk in dah a kan dawtnak si timi hi a thuk chinchin in ruat u sih. Pathian nih zeitluk in dah kan caah sacrifice a tuah timi hi a thuk chinchin in ruat u sih. Khrihfa menmen si dingah Pathian nih a kan auhmi a si ṭung lo. Amah dawtnak ruah bu in zei thil paoh kan tuahmi ah hin Bawipa, kaa lawm tuk hringhran. Thihnak ah a kal cuahmahmi, zungzal mei ah a kal cuahmahmi keimah misual kan nunnak pe na ka khamh cu. Cucaah cun nangmah cu kan lawmh lai ta, kan thangṭhat lai ta, kan ti ding a si. Zarhpini pumh te hna hi kan i harh ding a si lo. Zarhpini i kan i pumh lengmangnak cu Jesuh Khrih a thawhṭhannak kha, Pathian a sinak kha, a kan dawtnak kha, vel a kan ngeihnak kha ka hin a bupi in kan i pum i cucu celebration lawmhnak kan tuahmi kha a si. Thihnak tiang hmanh in a kan dawtu Pathian cu kan lawm lai lo ma? Kan thangṭhat lai lo ma? Biakinn te hna kan ra i Laimi tampi a poi tak ka timi cu worship te hna kan an sa le ah tuni worship an sakmi cu a ṭha lem lo kan hei ti cu. Thazaang kaa lak lem lo kan hei ti cu. Pathian na thangṭhatmi hi rak i fiang. Pathian cu thangṭhat awk tlak a si i zungzal a nungmi pa a si, a ka sertu a si i a ka khamhtu a si. Cucaah cun thangṭhat awk tlak a si. Ti theih buin Pathian kha amah a co awk tlak a simi kha rak pe ko. Nangmah nih hika hmun i hla a sami hna kha nan thiam maw thiam lo timi na chim ding a um ṭun lo. Pathian cu thangṭhat awk tlak a si caah cun tu pei na thangṭhat ding cu a si ko cu. Cucaah cun Bawipa hi lawm ko u sih. Bawipa hi thangṭhat ko u sih. Kan nunnak hin amah pakhatnak a chia ko u sih. Amah pakhatnak a chiami cu thil dang vialte zong kha a pek dih ko hna ee a ti. Pathian nih hin a kan dawt tuk hringhran. Khuaruahhar a si. Jesuh Khrih nih a timi cu mi ṭha he mi ṭhalo he khan a van ruah a surter i a nika kha a ceuter e a ti. Mi sual zong a kan dawt. Ka tlam a tling lo. Hihi ka tei kho lo. Zu ka tei kho lo. Kuak ka tei kho lo. Jesuh Khrih nih an dawt ṭhiamṭhiam. Cu naksa cun na lungre rak thei hlah. Bawipa, na lungtak tein khan bia tampi na chim a hau lo. Pathian hmaika i Pathian thla sin i thla kan cammi te hna khi tampi chim kan hau lo cu. Jesuh Khrih nih phungbiak cawnpiaktu hna bantukin khan lamtlang lak khan va kal law thla saupi in va cam ve hlah u a ti. Lawmhnak tu chim ko u, nan herhmi kha Pathian nih a theih dih ko a ti. Cucaah cun Bawipa, mi chambau ka si ko. Nangmah tu nih khan na rak ka hruai timi Pathian sinah khan thla cam simple prayer tampi chim a hau lo cu. Bawipa sin tu ah thluachuah a kan pekmi tu kha lawmh bia chimtu daithlang lo ding kan si. Cucaah Johan nih a timi cu Pathian kan rak dawt kan timi hi cu a rak si lo. Amah nih a kan dawt hmasa ruangah a si. Cucu a fapa ngeihchunte a kan peknak khan a langhter ee a ti. Zu kan din lomi cu kanmah kan ṭhawn ruangah a si cun lawng Bawipa nih zeidah a ka tuahpiak timi kan i theih ruang le kan i fian ruangah cun pei a kan dawt tuk mi pa a ca i lawmhnak kan langhtermi te khi pei si ko cu. Pa fa hna pahnih kha tiva an kal i a pa nih a fapa timi cu ka fa zan riah kan ei dingmi le kan riahnak thlam ka rak ser lai cu kar ahcun nang tiva pawng hrawng te hin lente rak i celh law a ti. A pa nih cun thil kha a timhtuah lio ah khan a fapa te cu ruahlopi in khan ti a hlat deuhnak lei khan a va kal sual i vanchiat ah khan tisa tlam an rak um. A fapa te cu a tla sual i ka pa tiah a vun au. Cu ahcun a lung a mit dih i tlawmpal hnung a vun rauh hnu ah khan cu a fapa te cu tiva leng ah khan a rak chuak. A lung a vun i hlim tikah khan zeidah a cang tiah khua a zoh. Cu lio ah cun a pa kha tisa tlam karlak ah a tlak cuahmahmi kha a hmuh. Jesuh Khrih nih thihnak chungin a kan chuah i nunnak lei ah a kan chiah. Cu pa nih cun a pa nih a tuahpiakmi kha a theih hnuah khan maw a va kal riangmang ṭhang le i tisa tlam pawng ah cun lente a va selh ṭhan le a duh paoh cun va nun ṭhan lai. A si lo. Ka pa nih hin zeidah a ka tuahpiak timi aa fian a si ahcun cucu a tuah ti lai lo. Pathian dawtnak kan theih hnu ahcun Jesuh Khrih nih Satan a kaa chungin a kan chuah i nunnak lei ah a kan chiah timi kan i fian hnu a si ahcun maw kan nun hlun ahcun kan kir lengmang lai, kan tuah ṭhan lengmang lai. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi a lianngan tuk hringhranmi thihnak in nunnak ah a kan pekmi laksawng hi thil pakhat te lawng tuah ding kan ngei. Cucu zumhnak in kan in cohlan ve i Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian ah kan i ser dingmi kha cu lawng cu a um. Hi hi thawngṭha vialte lak i thawngṭha bik cu a si. Zultu hna nih an rak i thihpimi thawngṭha cu a si. Khrihfa hmasa hna nih an rak i thihpimi thawngṭha cu a si. Kanmah hlan vialte missionary vialte hna le Pathian nawl a ngaimi vialte hna nih an rak i thihpimi thawngṭha cu hi thawngṭha hi a si. Hi hlei in a ṭha deuhmi thawngṭha a um ti lo. Thihnak in nunnak lei ah a kan hruaitu thawngṭha cu zeitluk in dah a va ṭhat. Cucaah cun hika hmun ah a rami vialte, Pathian fanu fapa vialte, Pathian dawtnak a thei lomi vialte zong nih cu thawngṭha cu a tak in kan nunnak ah co hram usih. Thlacam usih, Bawipa, rak ka zaangfah ko ti usih. David fapa Jesuh Khrih rak ka zaangfah ko ti usih. Pathian sinah lungtak tein thla a cammi cu a sawsawh in a chia bal hna lo a ti. Kan Cathiang chungah. Cucaah cun ISBC Khrihfabu hna hihi rak philh hlah u. Pathian nih an dawt taktak hna. Pathian nih a kan dawt taktak. Zungzal in kan dawt hna a ti. Kan dawt, Pathian kan dawt kan rak timi cu a rak si lo. Amah nih a rak kan dawt hmasa i a fapa ngeihchun te kan nunnak ca a rak thlah kha a si. Kan zapi ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.